Leañez y Compañía Anónima y Curaçao Tourist Board ta presenta De Frente cu Lupe. De frente ku Lupe. Televidente bonochi, bon bini un bia mas huntu ku nos den otro edishon di De Frente ku Lupe. Pas i bendishon den kada kas di famia ku ta sintonisando nos awenochi. Awenochi televidente pa mi ta un plaser i mas ku un plaser un honor di por kompartí e ora di programa aki ku bo ku tres kolega masha masha kerí di nos aki na Televishon Direct. E ta p'esei e programa djawe-nochi lo ta un tiki relahante, pasobra ku despues di tantu tópikonan serio ku mi a bin ta presentá, mi ta haña na su lugá ku awor ke nos mester bin pa nos rilèks nos ta un poko den e tempu ku nos ta bibando aki. Ta p'esei di forma inmediato mi kier a introdusí bo na mi invitadonan. Hunto ku mi awe ta kompañá mi i ta honrá mi ku su presensia mi gran amigu Hendrik de Windt. Hendrik ta konosido kantante, artista i presentador di e programa Bonochi ku Hendrik ya pa sinku aña kaba aki na Televishon Direct no. El a studia Hotel Vakschool i a drenta ku su diesinku aña di edat Happy Peanuts i a toka 33 aña. Despues el a kanta ku Gino Cuello i el a kuminsá na aña nobenta i gana na añanan 2000, 2008 i 2011 komo kantante i bira rei di tumba di Kòrsou. I na 2020 el a keda komo kompositor ganador di e festival di tumba di e aña ei. Durante di e henter e pandemia aki ta tin kosnan ku a presentá ku a pone ku Hendrik tambe bisa bel ya nos tin ban wak kon nos ta bin ku sierto kambio na bosa nos tur a para bira mago den e epoka aki ta hasi yen di kos ku nos no tabata hasi antes pero el a kohe e rumbo di koki anto e mucha homber ki ta kushina masha dushi mes e ta hasi delivery dos bia pa siman tòg no aki bo ta hasi bo ta pone ki tipo di sabor bo ta pone den e kumindanan aki Curasaleño, portugues, hulandes, ki ki chines, ki sabor bo ta pone? Bon nochi, Hendrik. Bon nochi, Lupe i tur televidente. Ki mi ta pone den e kuminda? Sazon, amor, kon mi smak. E ta maka. Ami ta purba di tene mas simpel posibel. Pasobra mi ta kere piská tin un smak di piská. Bo no por pone piská smak pòchòp. Ta bai. Ja, Bo no mester overdo e, pero no mester underdo e tampoco ne ta bisa. Ma si awor ke tin un hende ku ke kumpra un kumida serka bo, ki number nan tin yama bo pa nan haña? Na mi number, sinku dies kuater sero kuater ochenta. Pero riba djarason ku djabièrnè so. Sinku dies kuater sero kuater ochenta riba djarason ku djabièrnè so ya bo sa lo bo tin e privilegio di kome e kuminda dushi di e galan aki di nos. Pero si bo no ke hasi asina, pa fin di luna Nan por bin na Lantos Brievengat, so nos a tuma esei tambe over Oh, i na restaurant tambe habri. Hopi bon, mi ta desea bo di antemano tur clase di exito. Danki, danki. I banda di Hendrik ta acompañando nos tambe un homber cu despues cu De Frente cu Lupe sali den aire, nan ta drenta cu cuarentena humoristico. Ta trata di nos gran amigo Encho Enrique. El a hunga futbol den Vesta, e ta specialisa den spuit di saca sla di auto, e ta organisa fever, Drifmentu, ta kanta kantadó di tambú, no? I el a kanta Urban Blues MC. Tin sinku aña ta laborá na Canal Diestres, trahando kaba awor aki pa dos aña komo un di e protagonistanan di e programa Kuarentena Humorístiko. Encho, bonochi i bin bon bini huntu ku nos. Bonochi Lope, bonochi na tur e televidentenan di Canal Diestres. Contento di ta den e programa bueno. Sí, pasobra awe bo tin cu relax mi televidentenan, ah. Sigur, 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 sigur. Y por ultimo nos tin tambe nos gran, gran amigo di años, ah, Cali Manuel. Cali tambe conocido periodista den actualidad na Television Direct, locutor, DJ y showman, astrólogo y reportero di deporte. Ah, mucho homber, bo nochi, bon bini, bo mi ama asunto cu mi despues di hopi aña, Cali. Sí, televidente bo nochi, Lupe, bo nochi tambe. Well, hopi aña berdad y te ainda mi tin manera un un susto. Di loke ka pasa na aña 2005. Sí, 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 pero no stay, no stay, no stay. Nos a kima Kòrsou e tempe, no? Korekto. Pero ya, e no ta kòrda ainda si, pasobra despues Kon nos a balaga? Mi ta kere nan ta pendiente. Ki debe pasa? Sigur, sigur. Cali ta un hòmber, no, ku ya, e ta un kahita di sorpresa, lo bo sa di sigui di dje. Pero pa nos por kai ku e promé pregunta den kas, mi debe kuminsá ku Hendrik, no? Hendrik, laga nos ban kuminsá un ratu ku e parti un tiki serio, oirke. Kiko ta yama bo atenshon desde yòn di e mundu artístiko? Bo sa, ma fei, mi ta papiando bo di foi mi, si mi no ta era, shete, ocho aña, mi tio, Clark de Wit, tabata pa binti nuebe aña MC di Festival di Tumba tempi sup ne. El a ripará ven chikí ku foral tumba ta trèk mi hopi. Anto e ta bai ku mi na chikitu Festival di Tumba den Sur. Anto banda di dies or, dies un or nei mi mama ta bin buska mi parti patras di Sur pasobra mi tin bai skol. Ku tantu yoramentu mi ta mi ta bai numa. Pero e Festival di Tumba tur aña den tur e anochinan mi ta bai. Anto Bo por bisa mi, mi amor pa tumba ta fe dje tempu ei. Anto mi ta mi ta lubida koki nunka mas. E tempu ei Clark tabata traha pa Radio Hoyer tambe. Anto Tania Henriquez tambe tabata traha e tempu ei na Radio Hoyer. Anto mi ta sinta riba su skochi, di medio rato mi ta bai un soño, pero mi ta bisa nan tur ei, un dia mi ta para riba. Nan di, ay muchacho, kere den ke kiaña un webigai. Increíbel. E ora ei Ya, mi no por bisa bo kiko e kos ta, pero un komisa si mi ta mi ta sinti tumba te den mi tripa, laga nos dime Si, si, si. Awor bo a pensa di yega asina leu pa gana tantu festival di kanto i hasta di komposishon? Si, pasobra mi ta un hende si ku bo no por forsa mi hasi nada. Bo no por niun hende no a logra ko'i mi por purba tur kos, pero uiteindelijk mi ta hasi mi ta un hende Mi ta un bon de wend. Mi ta terco, mi ta, mi ta manera bisa un hende koppig. Sí. Anto mi no ta, ora mi sinti ku e koki ta mi kos, kòrda bon, mi, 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 mi por a studia kiko mi ke, pero ta muzik mi ta kere studia. Mi tata di, esei si mi ta paga no. Anto ora mi, hasta mi ta dje fresco mi bai buska beurs. Beurs ta wak entrada di bo tata, beurs di ku sè, bai puntra papai. Miami, e ora mi a bai hotel van school numa. Sí. Esei tabata mi di dos ambishon. Pero ta muzik mi kere studia i 33 aña di mi bida ta den muzik mi a biba. Mi ta gaña bo, muzik a hasi a hasi mi somebody. Pero un kos si, mi ta sa si ku mi ta bai para riba e stage ei, mi sa ku mi ta bai kanta tumba i mi ta sa ku mi ta bai gana maske ta un bia. Bo sa no ta esei donde kosnan mi ta bisa semper donde mayornan ku ta mirando e programa aki no. Hopi bia tin mayornan ta soña nan yu mester bira dòkter, ingeniero, osea abogado. Laga e mucha bira loke ke ta sinti ku e ke bira. Pasobra kada un di nos ta nase ku Bo talento. slogan aki nan ta papia tur kos, Sí. no? Do what you love and love what you do. Bo bai hasi un kopa sèn, kere mi, en ta bai bo bon. Juist. E no ta bai bo bon. Mi sa kon mi amigunan akinan ta pensa koe, pero bo no por ta bon den nèt nèt nada si bo no ta ègt stima e koko bo ta Sí, hasi. ku amor pa loke bo ke. Awor, kiko bo ta sinti ora e públiko ta elogiá bo riba kaya? Pasobra nos konosé bo komo un hòmber basta simpel, humilde i di pueblo. Ai no, e wak, mi ta haña leuk ku ke men bo ta haña. So bo ta haña hopi opinion di hende. Hopi ta leuk, tin ku no ta leuk, pasobra mi sa bo ta kòrda dia Peter van der Pligt a partisipá den Festival di Tumba kontra un entrevista. Amo makamba ta bin siña nos kanta tumba, amo pasa den koe fe i no benta. Ta kòrda nan di ta kiko un blanku ta bin siña nos riba stage. Anto pa kolmo e tempu i ta tin ainda e rònchi riba stage, amo a kana di punta pa punta. Pero m'a sali di sinku finalista si. Dus, wak, mi ta kere bo tin ku konklushon ku bo tin ku saka ta Hasi e kos ku bo ta stima, anto hasié pasobra bo ta stim'é. Opinion di hende ta meskos ku un otro kos ku nos tur tin. Pero, pero si bo no ta stima e kos ku bo ta hasi, ku bo ta hasié pa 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 bo haña rekonosementu òf un kos, bo ta fout bezig. E rekonosementu ta leuk, e ta karga bo, foral, kòrda bon, na 2008 mi a gana, ta bleki serbes yen nan manda riba mi. Imagina bo. Di chiripa un no a darmi. Berdad. E aña ei tabata e aña di mas, pa mi no yama e palabra manera mi ke me ku ta kumi ku ta rima ku kangreu. E aña di mas kangreu ku mi a pasa pasobra mi a gana pero ta tur hende a bumi. Increibel. Pero e mesun hendenan ku a bumi na 2011 ku sapato, Maltin a elogia mi. Anto una bes bo pasa den nan dos, bo ta como den erg cu ta e amor ta e cos, pa ami. Exactamente. Awor mi ke bai un rato cu Cali. Cali, kico ta e cos cu a motiva bo pa drenta e mundo di periodismo? Na mi bisa esaki, tabata ta m'a bini for di mi tabata bula eigenlijk. Si ta mi prome trabou, bon mi prome trabou ta boekhouder. Pero mi no por sinta, mi tin wangi, nan ta bisa. Bo ta da un boekhouder bo ta bula? Si, no, mi ta ta boekhouder. Esei ta ta, Un boekhouder bula? Si, si, bula. Anto, despues mi a bai traha na Haarlem, anto di un forma masha straño. Mi mester a bai Hulanda, pero dor ku mi a wak mi mama ta yora, mi no a bai subi avion. Mi no a ni prepará mes pa bai Hulanda mas. Anto mi a keda Kòrsou. Anto un amigu di mi di e tin ku bai djabièrnè, e kos tabata djarason, e tin ku bai djabièrnè bai Haarlem pasobra nan a manda yam'é. Mi di kuné, ban ku mi? Mi di kuné, ban no, nos a bai. Nos a kohe konvoi, nos a yega, el a drenta, bai hasi su tèst, mi ta sinta afó, un meneer a sali bisa mi, ya, kom. Ma keda wak ta ken ta yama? So ami mi basi nada. E di ku mi, kom, kom, kom. Bai paden asina ki un mucha muher trese par di papel pa mi. E di ku mi, bo mester pen? Mi di ku ne, pen? Dikon? E di, bo tin ku yena. Mi a tuma pen, loga ta un psicologista test mi ta yenando si mi sa. Mi a kaba yena asina ki mi a dun'é. Despues a bin seis hende, seis meneer di tempo ei. Entre nan ta tin director di ALM e tempo ei, Tabo Erskine sinta. Nan di, amo, chikitin, nos mester bo amo. Bo ta bon. Mi di ku ne, Kon? E di, Si, bo tin ku kuminsá traha djaluna. Mi di, Part time job? Vakantie job? Nan di ku mi, No, traha. Bo tin bai buska werkboek na Penstraat. Mi di ku nan, Pero mi no tin. E di ku mi, No ta nada, bo ta kuminsá. Awel, asina mi a kuminsá, despues mi a bai bula, despues nan a busa, nan ta di mi stende. I kuantu aña bo a dura na ALM? Diesnuebe pa bintiun. Despues mi bai bula pa ALM, despues bula ku KLM, awel mi tin historia, mi por skibi un buki. Bo mester hasi e paso tin hopi kos manera meskos ku abo otro koleganan tambe di konta mi ta bisa no ta Un buki mi por skibi di mi bulamentu ku tur e kosnan. Si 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 mi tabata ta super yonga no. Bo a konosé Etienne La Cruz? Si konosé Etienne. Etienne a saka un buki si mi ta ekiboká over Si el a saka un buki pero ami por saka buki di mi kosnan di mala mucha. Aha. Pero bo niño bunito mi ta nan ta yama mi no. Bo ta bo por imaginá bo por imaginá bo awak aki. Mira, e tema mi ta ta niño bunito. Awor ki mi bira niño. Wak, tende, awor mi por a bira. No, mi por a bira niño fastioso awor aki, pero mi ta ta niño bunito si. Ah, hopi bo. Awor tende ki awor komo astrólogo tambe, ki momento bo a sinti ku bo tabata tin afinashon pa esaki? No, e tabata na shete ocho. Mi a bai Hulanda, anto dor ku dor ku tabata laf, tur e muchanan a bai serka nan hende, ami so a keda den Hulanda asina aki, den Amsterdam. Mi a kana asina aki, pasa riba pa mi bai den binnenstad asina aki, mi ta kana, chap, Awor ta hasi hopi friu, awor bo tin ku kana kanti muraya. Awor esun ku ta bini ku ta bira e bòk tambe ta kana kanti muraya. Nos a dal den otro, ta un mucha muhé. Su papelnan a kai, ma el a kuminsá awor ami a spanta, mi di, oh sorry, e tambe a kuminsá hari, sorry, sorry, sorry. E di ku mi, je bent een ram. Mi di ku ne, ram? Mi sa me kiko ta ram ni nada. Mi di ku ne, nee, ik ben een Curaçaoenaar. E di ku mi, nee, maar ram. Mi di ku ne, ma ke ta wak? Mi di, wat is ram? E di, ben je april geboren? Mi di ku ne, ja. E di ku mi, ja, dan ben je een ram. Mi di ku ne, ah, ja, ja, Aries. E di ku mi, ja. Mi di ku ne, maar je kent me niet? E di ku mi, ja, ik weet wel heel veel van jou. Mi di ku ne, ja, so. E di, kom. El a bai ariba, el a bai ku mi, nos a bai na un universidat, yega asina aki, el a bai bin mi wak yen buki. Mi wak, esun aki ta binti di mart pa binti di april. Mi di, si, mi ta kai. Mi a kue, mi a kuminsá habri, mi a kuminsá interesá. El a bini topa mi, e di ku mi, ja, ik zal je iets vertellen. Kiko, kiko, tuma mi kabot, bisa mi tur kos. Mi a keda, huh. E di ku mi, ben je geïnteresseerd? Mi di ku ne, ja. Asina mi a kuminsá, pero mi di ku ne mi ta biba na Kòrsou, e di ku mi ta nada. E ta inskribí mi, e ta tuma mi lèsnan, anto ta anto ora mi bini òf kualke stewardess e ta manda e kos. Asina mi a kuminsá haña mi lès asina aki. Esei ta na ki aña? Esei ta shete ocho, shete nuebe, si. Anto mi ta kòrda na ochenta, mi ta kòrda un un desèmber nos mester hasi un tèst, nos mester presentá. Awèl ora ami a presentá, Tur hende a lanta duna mi standing ovation, e manera como a presenta e cos como astrologo. Hopi Anto bon. nan nan di, e guy ki tin e cos den dje, het zit in zijn bloed. Nos tin, nos Ja. tin be bus puntra mas un rato un par di koba, tende? Oh. Awo Pero tene mañana ki di duna Hendrik un cos di su mes, no? Si. Te la spanta. Tene ki pasobra nan ta haciendo mi seña aki, nos tin bay caba un break brevemente. Añanan a pasa y edad a subi, e mucha den bo a sigui mesun cos? Sí, pasobra mi ta un Aries. Anto, wak, ami ta bisa asina aki, mas bieu mi bira, mas bo tin ku gosa di bida. Anto, ke ta nifiká gosa? Smile ku bida. Bo sa, sinti bo dushi. Niun no por sinti dushi pa bo. Bo mes tin ku sinti bo mes dushi. Awor, Encho, mi ke hasi bo un pregunta. Ora mi ta mira kuantu kos bo ta hasi, no? Mi ta mira bo komo un hòmber multifasétiko. Osea, Kiko aktuashon ta nifiká pa bo? Pero no kontestá mi despues di break komersial bo ta bisa mi, ok? Televidente, nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan. Djis nos ta bai ku mas di interesante tema djawe nochi pasobra mi bisa bo e nòmber. E nòmber ta Kiko e hòmber yu di Kòrsou tin ku otronan no tin. Awe mi tin tres karamelito tropikal i ke mi kuminsá pensa. Nos ta bibia ku djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el Exilio. Desde el Exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el Exilio, obtenibel na Optica Internacional na Cas Coroweg, dilanti di Adultus College, of na telefon 693 08 63. Un historia cu lo bo no lubida nunca. Desde el exilio, di Lupe Reyes. Hambu, Paña un piskon, Ma kansa kaba. Ai si homi, mi bai numa. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida. Nos cas ta nos Kòrsou, tene nos pais. Ban cuida Kòrsou, limpia nos pais. No shusha Kòrsou, ban cuid'e. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Kiko e hòmber yu di Kòrsou tin ku otronan no tin? Den segmento pasá nos a laga un pregunta pa Encho no ku kiko aktuashon ta nifiká pa bo Encho? Bon Lupe, aktuashon pa mi e kos ta bin den famia. Fi chikí mi ta gusta papia ku yari na kas ku no tin yarimentu no ta bon. Anto na skol tambe ke mende mi ta un hende ku Kaminda mi yega mi ta gusta pone ambiente, joke, intercambia di palabra, ke medi semper ta den mi. Anto un di un banda mi ta yama danki na Johan Ricardo ta Chacoy paso e ta esun ku a kere den mi paso normalmente hopi bia bo ke bo ke hasi kos pero bo no ta un hende pa gun bo. Enton na Kòrsou e kos ta sosode vak. Ke men bo ku nan mira eigenlijk ku bo tin e potensial nan tin miedu ku epa no ku mi bin ke homber ki de koki e ta surprasa mi. Enton E ta ta un ku si a kere den mi, anto un danki na Korafa Nete tambe pasobra e ta esun ku bisa mi, Encho, hey, Lei ku mi a palabra malu, so mi ta un gai ku ta subi Facebook papia masha palabra malu mes. Berdad dikon nan no ta laba bo boka pa bo na kasa No, ke chikito? meni segun ami e mas palabra malu mas mihó. Berdad. Pero si, pero a lo largo ora bo wak bon ta e nan rondó i bo ta gosa bo ke men ora bo bai komersial yu hende ta kla pa tende bo pasobra e no a gai aki palabra malu ta papia. Ke meni ora el a papia kuminsá mi Angel bo tur stòp ku palabra malu ba man anto dje nan a kuminsá yama mas tantu hende ku ta kere den mi hende serio pasobra e nan ku segun bo nan ta ku bo A lo largo mañana nos ke bo den un presentacion, bo ta papia mal, nan ta paga bin wak bo. Sí. Un sala bashiti, enton a lo largo mi a mira ku entra kumini mi. Tu mucha homber bunita manera abo sa mester un publico wak, Exactamente, toh? enton djei nan nan a kuminsa siña ku e Hendrik, no. bo ta gust'é? Ah, komo ku mi? Te E ke ta, lo e ta, yubi? e ta bunita, bo ta gust'é? No, e ta masha nechi, e ta bella. Abo Cali, bo ta gusta Encho? Kon gusta? Mi ke men e e bo ta mira ku e ta e tin e tin Su sex su appeal. style? Su style? Si. Ah, mi ta su style bon. Si, si, ah. Si, si. Bo ta Si, mira, si, ah? si, si. Si, anto dje nan a maya oportunidat na direct Canal 13, anto mi ta sumamente orguyoso, kontento pasobra wak den bida maya mi ku keuzenan difisil pa tuma no. Si. Semper mi ta tudu bai traha na Advent Hospital òf mi ta tudu bin traha akinan. Si. Anto e ta trata duru pa mi pasobra ora mi wak e salaris bijvoorbeeld di Advent fo'i TV Direct e tempo ei e ta un verschil hopi grandi. Pero segun transcurso di añanan ku mi bisa bo wak ku e sèn ku mi ta kobra wak ta mihó di lokual ku mi ta bai gana na Advent Portal lo bo ta kere mi. Anto mi ta hasiendo un kos ku mi ta gusta. Anto. E kos ta importante. E kos loke nos a papia wor Wendel tabata papia esei ta importante. Awor kiko segun abo no E hòmber yu di Kòrsou tin ku otronan no tin. Bon, naturalmente nos ta kariñoso, anto nos ta kayente, ke men di nos ta gusta kos, ke men ta maka ku yòn edat kon kon grandi ku bo ta. Ku bo wak bon un hende un makamba e ta laf. Sí. E ta laf. Den su akshon mes. Bo ta haña así. Lope bo mi ta pone nòmber makamba huntu ku bo e kamskache. E kamskache. No! Ah! E Lope. E e otro es dushi. Ke men cosa ku nos tin e nos tin e nos tin Tasmania den nos. Exacto. Bentaba aki bentaba aya cosa ku atractivo. Sí, bira bo rond hasi Sí, tur ora bo kos. kaba ta ah dushi si. Kali. Bon, mi ta kere nos tin algo sigur. E hòmber yu Kòrsou ta kita un muhé sunú ku su wowo. Bo sa? Nos ta ku anto nos hòmber ta úniko aki na Kòrsou ku un muhé ta pasa nos dilanti, nos tin ku wak patras tòg di dje. Semper, no? Sí. Ta nos ta úniko na mundu, sí. Sí, si ta laf si tin un problema, no? Bo ta ripará mesora, bo ta, no, mi la desapuntá mi, hòmber. Fata Morgana. Pero nos mester wak ora sigui pasa, ora e pasa nos mester drai wak patras asina aki. Abo tambe ta hasié? Bo tambe ta drai wak? Semper. Semper. Bo mester wak, si. Awor kiko kiko e hòmber yu Kòrsou tin ku otronan no tin segun abo? Pa mi kontestá e pregunta ei, Si. mi mi tin ku kontest'é asin aki pasobra esei ta e bèrdat i e puro bèrdat. Si. Ami sa ki ami tin. Nunka mi no a kompará ku niun otro hòmber pasobra mi mi no ta hasié. Anto kiko abo tin si nos mag sa? Esei ta ku Ta e koko mi tin. Pasobra hopi hende tin hopi kos. Sí. Anto ta masha fácil pa bo tin. Sí. Pero ta un kos tin ku ta konta. Pa pa por tin, no? Sí. Pa pa por tin. Pa tin. Pa por tin. Pa por tin. Sí. Sí. Pa por tin. Comprende Cali mi ta comprende. Ay Dios ke men boso tin amor pa duna pa tur hende. Pa tur. Sí. Ah. Nos no ta diskriminá. No. Ah, esei ta bon anto, no? Anto esei mi ta bisa bo ku bo por papia kiko porque makamanan ta hasié, latinonan ta hasié, merikanonan ta hasié, nos no ta hasié. Bo ta blanku, pretu, hel, kabei bon, kabei malu, whatever, nos ta parti pa tur. Boso ta parti pa tur. Tin pa tur. Sí, nos ke purba tur kos, no? Nos ta un mengelmoes tambe. Si bo wak, bo wak komunidat di Kòrsou, nos ta un pueblo, hopi di nos ta bisa ta yu Kòrsou, pero yu Kòrsou real ta konsistí di afrikano, hulandes, haitiano, jamaikino, portugues, dominikano, kolombiano, venezolano, tulano ku tin. Tulano. No, bèrdat? Kòrsou ta un di e paisnan Segun mi, si nos no ta úniko, ta un di e pokonan kaminda tur nashon, tur religion ta biba na pas ku otro. Bai ke tene un un katóliko bai kima un moskee òf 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 un moslim bai bai den misa di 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 hudiunan. Nos ta biba na pas pa tur. Anto e kos ta den nos. P'esei ora mi bisa bo, aki tin pa tur. Eksakto. Awor mi ta hasi un pregunta anto. Mi ke pa bosnan kada un kontestá mi mesun kos brevemente pa e tempu bai laga mi. Si bo haña oportunidat di bira polítiko, Hendrik, i tin ku dirigí nos pais, kiko ta e kosnan ku lo bo implementá pa trese kambio brevemente? Bon, ami, Abo bai promé. ami, promé kos ku mi ta hasi Lupi ta hisa e salaris pag'é nan manera debe ser. Pasobra einan nos problema ta sinta. So dikon? Si e mucha muhé ta traha den pakus no, ku su, ku lei ta bisa ku ta mil sinkushen el e tur kobra no, Dun'é su mil sinku shen, no dun'é nuebe shen elu. Ke elektrisian ei no, ku ta kuater mil lel e tur koba, dun'é su kuater mil elu. Dikon? Pasobra ora bo kòrta den su salaris no, e tambe ta bai kòrta tur sobrá kosnan den su bida privá. So ki ta pasa? Ku normalmente e mucha den pakusi ku ta mil sinku shen elu tur koba, dun'é nuebe shen elu no, ami ku ta un yu kòrsou ku mi ta chapi pa tres shen elu, e ta paga mi. E ta duna haitiano ku ta chapi pa bini sinku elu. E señora ku ta limpia kai pa shen elu e ta dun'é. E ta duna dominikana ku ta limpia kai pa bini sinku. A lo largo nos yun ta kome. I nan e problema mas grandi ta na Kòrsou. Nos tin ku paga nos hendenan manera debe ser. Ke men ku te koi ta buta pa bo pa bo kobra paga be kos ei. No hunga di e preis. Mi ta mi ta parsialmente eens kuné, pero ami ta wak for di otro punto di bista pa por hasi e koi, e promé kos ku ami lo hasi ta bringa ku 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 al mi kurpa pa stòp tur e tipo di a misa burokrasia mi ke him'é, sinberguenseria mi ke hasi. Mi ta daba un simpel voorbeeld. No, awor ki ta den, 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 nan mester den boki hende, e top salarisnan ku tur e kone. E kone ta ridicules marka mayor. Un hende ku ta gana ochenta òf sesenta mil hende, mil euro pa luna, ku ta den un funshon kaminda no tin kompetensia, Curoil no tin kompetensia, Aqualectra no tin kompetensia, BTP no tin kompetensia, SVB no tin kompetensia, ta monopolio nan tin. Pa bo paga un hende e salarisnan ei ta ridiculamente riba un pais di shen sesenta mil hende. Es mas, e e deal, mi no sa ke ta asina full ainda, pero bo sinta kuater aña den parlamento, bo ta haña vol pensioen ku kone, pais no por karga e tipo di deal ei. Tin poko ta wòrdu hungá ku plaka dor di un, pasobra si bo wak bo no, ta e pòpchinan ta un gobièrnu a sinta, nan a bai parlamento. Despues el a kambia, esei a bai sinta parlamento, pero ta e mesun pòppenkast tin, e mesun hendenan tin. Rato rato ta bin un nobo, pero E dealsnan ku ta wòrdu, wak e biahamentunan ku tin ku nada no ta bin afó. Si bo stòp tur e kos, bo kuminsá pone ke mei di bo tin ku preba ami kiko bo ta hasi, wèrkelijk ku ta asina eksorbitante pa paga bo, e ora bo ta yega na e fórmula pa bo por hasi e kos ku e Pero ta bisa. atrobe, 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 nos por hasié, nos por kit'é, pero atrobe bo no sa ki deal tin traha pa tantu tempu. P'esei di sa bo Ke abo ta pensa de koe Kanye? Ke abo ta pensa? Sa, Rupert, ami bisa esaki, Fe diessiete aña no, mi tata di ku mi, wak pa nunka bo mete den politika. Anto, kòrda bo mi tin diessiete aña, awor ku mi tin zestig, Plus. grote, grote zestig, ah, el a bisa mi. Anto, un mi a yega i puntra dikon? El di ku mi, bo gusta pa nan traishoná bo? Bo gusta pa hendenan huntu ku bo hòrta bo huntu ku bo anto despues abo karga kulpa? Awel, keda for di porkeria pa res di bo bida. Biba felis. Esei tabata e konseho di Jehová. Awor mi ke pasa? Anto nunka mi no a interesá tampoko. Pasobra tin hopi ku drecha pa Kòrsou. Bo no por drecha no. Bo no por drecha mas. Mi ke yuda mi famia anto mi mes tambe. Mi ke yuda mi famia ku mi mes. Mi ke tene politika pa mi drecha mi famia, drecha mi mes anto pa mi wak sobra hende den bario tambe. Pero ta un parti ku nan tambe ta hasi. Si, anto mi tambe ke hasié no. Ah, ok. Mi ke hasié. Pasobra mi ta bai gaña bo Lupe, mi ta bai yuda Lupe, mi ta bai yuda hende. No, mi ta drecha di mi famia. Anto primero bo ta pasa ser mes ko kultura e ora. Sí. Pasobra awor ki el a bira. E ta kultura, no kultura. El a bira kultura, pero e no ta, e no ta, e ta eigenlijk insane. Awor ki mi ta prefera awor? Mi bisa bo ki mi ta bai hasi o mi gaña bo? No, sowieso. Awor laga mi hasi boso otro pregunta, boso senior mi ta keda aki nan, mi por avansa ku yen pregunta ku mi tin pa boso. Dikon humor ta importante pa bo? Arimento ta bon pa bo gezondheid. Benen ku ta tende ku ta holandes, gezondheid ta bon pa bo salú. Dòkter bisa mas duru bo bo kurason pon mas mihó pa mi bo sistema bo kanalnan di aru ta kasa kon Mi ke agregá un kos chikí. Ta pruebá sientífikamente ku ora bo hari, lèterlik tur spier den bo kara bo ta usa. Ta pruebá. Ke men ora harimentu ta tur spier, tur su múskulo ta wòrdu Ta sano, di trena. e ora ei. Ta Awor sano. abo, Kali, kon e streanan ta komuniká ku bo den astrologia? Brevemente tambe. Bon, ok, awor ke mi ta sete tantu mas, pero hopi bia, ora mi sinti mi hopi don, mi ta bai, mi ta bai den mundu di meditashon. Anto mi no ke niun hende stroba mi. Pasobra mi si ta kere den planeta ku tin su influensia riba bo. Awor, mi ta bai pa bo atrobe pa e mesun pregunta, kiko abo tin ku otro hòmbernan no tin? E ta stu komió ku tur hende. Ah, bo ta kere? No, wak, wak, no, wak. Wak, kiko mi tin? Laga mi bisa esaki, mi sa mi tin. Lo, mi tin un karisma. Osea ku tur e dat aki, te anda si te anda mami dushi. Te ainda, te ainda. Te ainda mi bira dushi, anto e kos ei Ancho, si bo ta tin ku hasi bo di kuenta ku e e no ta un hòmber, e ta un muhé, wak bo tin ku yam'é dushi kon abo lo bis'é le Ancho? Kon lo bo bis'é Ancho den aktuashon? Mustra nos ki bo tin aden, kon lo bo bis'é? Ta aktor bo ta? No, no, ma lag'é, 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 no mir'é, lag'é hasié bis'é, bis'é pa nos televidente no wak bo. Awor tene ki entre e ku e ku kua nan dos lo bo keda? Hesus. Si lo bo tabata un muhé. Si lo bo tabata un muhé ku kua nan dos lo bo keda? Si bo ta muhé. Henry ta mas diki no. Tin mas ku e tene na nepi sei? Bon, tin un tin un ko. Ora abo drenta supermarket mi ke bisa televidente mi ta tilda abo tambe. Fia e yega. Ta ora di come ham. Cua ham bo ta cumpra? Esun cu ta un hueso so of esun cu tin bon carne na dje? Esun cu tin carne. Yo lo saca pa conclusion. Awor tende ki, Cali, kico ta e gancho di e homber yu di Corsou bo ta pensa? Su gancho. Su gancho? Wak, mi ta kere, bo sa, manera Hendrik bisa ora hati, nos ta úniko, nos estilo no ta straño. Bo, wak, bo no por laga bisa kiko, bo pensa Peter Pan, bo por expect tur kos. Anto bo por sin expect tur kos tambe di un hende hòmber. Nan bisa asina. Awor, Mi ta kere, mi ta kere, ta asina mi por splik'é mas o ménos. Mas o ménos. Sí. Awor, Encho, E hòmber yu di Kòrsou ta mas ardiente bo ta kere kompará ku e latinonan òf e otro Sowieso, nashonalidatnan? no, ata nan muhé ta bin Kòrsou. Ata nan muhé ta bin Kòrsou, si no nan muhénan ta bin Kòrsou. Ah, ato ke mi a por ta pensa ku e muhénan ta buska algu di nan? Ato sowieso, nos tin pistol, nos mata lòs tambe. I nos tin un forsa ku hopi otro hende no ta usa. Pistol, mi komprondé e di nan, e hòmber yu di Kòrsou tin pistol. Bon, e ke Pistol no, pistul. Ah, pistol. Wak con largo pistol ta lume. Ah, mi kere di pistol, mi ta Pero esaki ta. nos ta, nos ta único nacion cu nos ta yama hende hombernan, ki nan ta yama hende hombernan cacho. Anto bo mester ki cacho ta? Sí, pero mi ta, mi a, sí, sí, mi Pero cacho ta ta fiel, nos ta fiel. Ah, sí. Ah, sí? Ancho bisa mi Cacho ta cu e fiel. contami, Sí, cacho, ah. pero Si nan yama bo yu cacho, cosao ta ta fiel. fiel? Ah? Yu cosao ta fiel? Bo tin sigur ku bo no ta gañando? No, mi sa, pero si nan yama un kachó, si nan yama, si un kachó, si bo yama un kachó, kachó ta fiel. Laga mi sa bo, sa kiko ta e kos ku nos tin, nos ta lubida be ko'i. Un hende hòmber su boka ta multifunshonal. Sí. Hopi, Surinam nan no ta kome funchi. No, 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 no. Nos ta kome funchi, nos ta kome paella, nos ta kome pa todo. Awo, awo tene ki latinonan ta konosí komo hendenan masha ardiente, osea kaluroso. Anto bo ta bisa ku tòg bo ta haña ku yu Kòrsou ta riba nan? Bon palabra Lupe, kua yu kua hende muhé yu Riba Kòrsou nan bai na hòmbernan. bista? Nan muhé ta bin Riba seka nan hende nos. hòmber. Hende hòmbernan, si. Si. Ki bo di? Ta nan, bo no rekòrda nan muhé ta bin seka nos akinan? Aha, anto ora ku nan bin kiko bo ta hasi ku Ai, nan? ai, ai, ami no, nos yu Kòrsou nan ta hasi. Si. Abo ta hasi nada, anto abo ta No, fiel. ki ta pasa, mi ta gusta tòg, mi ta bisa ele, mi ta gusta mi yu Kòrsou. Si. Mi ta preferá e yu Kòrsou mustra mi e Bo sa e lus laga bo bin horka ku en bes di skonde trai trai lomba laga mi bin bin muri. E yu kòrsou ta butea kinan así so bin bin horka bo mete bo kabes shap horka di. E la tena no la tena ke pone trai lomba. Bo papia ke bo ta papiando berdad si. Si eh. La tena ta bin ku ay papi ay papi despues. No e ta pone trai lomba laga bo bin bin muri no yu kòrsou ta butea así aki bin bin muri e shap bo sa kon. Mata bo así de frente de frente sin anestesia de frente awor Hendrik. Kon e tipo di hende muhé di e hòmber yu di Kòrsou ta? Chan chan. Cubano, cubano nan tambe tin. Bo sa cu yu Kòrsou tin hopi similaridad cu cubano. Bo sa dikon? Voilà, voilà, prome. Na Cuba a traha un piesa a dun'é e nòmber Chan chan. Bèrdat. Chan chan pa yu Kòrsou ta mas importante me cu ta plata etras, nos ta pone bo op de zwarte lijst. Bèrdat. Pero wak no, bo sa dikon? Nos ta tin hopi hende hòmber yu Kòrsou ku a bai traha na Cuba. Anto kòrda bon no, nan simia no. Bai kòrta kaya. Sí, nan simia ta traha e Sí, nan bòlòbòs. laga hopi simia atras tambe. Sí, mi ta mi ta kombo laga. Sí, ta No, normal pero tòg. e Awor, koito. abo kiko bo ta gusta mas di hende muhé, e parti voluminoso di dilanti òf di atras, Encho? Bon, e ta hang af no, depende no. Ku bo kara ta leuk, bo ta kore di outo kuné. No mane, kada ta lek di auto, bo tin bon kurpa, nos ta kana basila. Mooi, ta hang tap, pero atrobe bo tu. kategorisá hende muhé. Pasobra ku su kara ta leuk, ke no tin bòdi, nos ta move den outo gewoon trankil. Nos ta bai un kaminda. No, no ta bai un kaminda. Bo sa kondusi, kon kondusi kaba mi tin? Kara ta leuk. Awor ku e bòdi ta kandela, nos ta kana mantené ora i laga nan mira e bòdi no. E ta mas kla ku di dia. Exacto. No tin un gewoon hinka nan den vak no. Sí. Tin tur kos. Anto asina e kos ta bai. Sí. Bo gusta nan natural of esnan ku ta operá? Bon, bo sa ke ta pasa natural kon ku bai bin, e ta keda ku tur koriente, ta keda ku sa kon tin koriente. Bo sa manera un ka stop kontak ta traha. Ora ta natural tur kaminda ta traha. Sí. Ami ta gusta subi radio, baha radio. Oe, awor ku bo bai un ku ku no tin koriente nan, bo ta keda hisa bai, hisa ba, nada sosode. Stashon ta kambia. Stashon ta kambia. Oe. Awor bo ta haña bo sexy? Kon bo laga tur hende ta sexy? Vooral ami, wak, por ta e no ta kai den abo den e so agrado, pero ta mi bunitesa ta straño. Pero ami ami ta haña mi mes hopi dushi. Berdad. Sí. Fe chikitu na bisa bo bo ta dushi. No, pasobra mi tin mi gustadónan. Kon ku bai bin, mi tin mi gustadónan. Smaak, Sí. smaak, ma kaba di bisa bo Van die zuiver, over smaak van die te twisten. Exacto. Bo no, e e pregunta ei, si si bo bisa mi ta mi mes mos, bo tin ku bai Montecristo. Exacto. Pasobra bo no ta bora Sí, ku bo no, mester tin un autoestimacion, di dje ta haltu. Di dje ta haltu. Despues bo tin ku bisa nos, despues di break, Kiko ta e kos ku mas hende muhénan ta gusta na bo pa nos hèmber di sa? Kiko ku bo ta mustra na nan? Pero tene ki Hendrik manda un break aki, manda la Eusebio manda un Dames break. y caballeros, nos ta bay break, no bay, bin bek, pasobra nos ta Eusebio, Eusebio. Au, caray, bo ta pone Eusebio pa ta traha traha masha duro. Mi ta bestrende, boso no bay, keda pendiente pasobra e programa ta bin bek. Y si bo no ta ey, mi ta rabia bira. Nos ta biba ku djis. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Lupe Reyes ke invitá bo drenta kuné den e apashonante historia di su bida a traves di su buki Desde el exilio. Desde el exilio, un buki skibí desde lo mas profundo di su kurason habrí, sin skonde nada, ku su peligernan, su logronan, pero tambe su pashonnan i luchanan. Desde el exilio. Obtenibel na Optica Internacional na Cas Corowe, dilanti di Adultus College, of na telefon 693 08 63. Un historia cu lo bo no lubida nunca. Desde el exilio, di Lupe Reyes. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Ambu Paña un piskon Ma kansa kabo Ai si omi mi bai numa. Eh eh, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, eh eh, eh eh, awor ta bin, awor ta bin, eh eh, awor ta bin, eh eh, Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. E salú di bo wowo ta promé. Óptica Internacional na Cas Coragüej ta ofresé test di wowo kompletamente grátis. Servisio profeshonal i dediká pa asina bo por ta trankil i haña e fórmula korekto. Nos tin un kolekshon amplio di montura ku diferente diseño pa bo kis esun perfekto pa bo kara. Nos tin contact lens, brel di solo, brel di operashon i tambe tur asesorionan. Tuma kontakto ku nos via nos number di telefon 738 1647. Traha bo sita i bin midi bo wowonan. Disfruta e bunitesa usando un brel di kalidat. Optica Internacional na Cas Coraweg. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Kico e homber yu di Corsou tin cu otronan no tin? Si bosnan ta custuma di mira mi den laat, bo mester sa cu den laat semper tin unu cu ta compaña mi, pero prome cu mi pasa na ne mi ke bisa bo cu awe mi invitadonan di honor, esnan cu ta sintonisando nos den laat, ta mi coleganan Hendrik de Windt, Encho Henrique y Cali Manuel, no? Pero awor aki mi ta bay pasa cu esun cu bo sa cu semper ta acompaña mi den laat, anto ta den zey aki, den zey aki mi tin e televidente, ta mi Ponche Caribe. Laga e core. Ami con mi Ponche, mi Ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi Ponche Caribe. Di leaña si compañia anonima, e Ponche cu ta poncha tur ponche, Ponche Caribe. Esun ku ta dominá Karibe kompleto. Hendrik, bo sa bebe ponche? Un polaga. Kua nan bo ta gusta mas? Ponche Karibe. Esun, esun ponche krema of esun di pistacho? Esun ei. Esaki. E pistacho no ta un koke esaki. Bèrdat? Anto abo, Angie? Sí, komo la. Mi ta bebe. Sí? Sí. Bo ta dale den bo momentonan? Dale ku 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 señorito. Bo sa ku ponche, krema den sentido. Bo pasa hopi kos kuné tambe den e tópiko ku nos ta papiando aki. Bo ta bash'é over di lumbe. Wak su lenga, e ta smeur e ponche. Abo Cali, bo sa bebe ponche Caribe? Bo sa, nunka mi no bebe den mi bida ni ponche, anto fora leche mi tin un problema, mi ta tur lechá. Dikon? M'a bebe lechi pechi mama te ku shete aña sua. Cali, bo tin problema ku leche? Shete aña? Hopi, si, m'a bebe lechi pechi. Kuantu ruman bo santana tur? Kuantu ruman bo santana tur? Mi sa, si pa mi di mi tata, ke eseinan, trinta i piko bai ariba ei. Trinta i piko bai ariba? Hesus, mi Dios, Hendrik. Wèl, ami, mi ta gaña bo. Antes mi ta gusta lechi. Kora Verleiter, Ora Kora Verleiter bira malu, ku su ruman bira malu, no tin skol. Berdad dikon? Pasobra no muchu ntei. Oké, mi ke bisa bo rato promé ku nan sigui aki ku nan kos. Ora mi, ora ku mi kaba e programa nos bai brinda ku e ponche aki, Bo, bo tende? nos por brinda Oké. fe dje un Pero poquito. ya bo sa, no, so awor ke mi ta, mi ta pèrdè koko mi ke ku Bo, Ancho bai tin na di kos. kachete. Pero mi ke pa bo sa ku tur produktonan di Leañez bo ta haña nan den nan bunita showroom ku nan tin na Industrias Leañez i tambe den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, yasa na Hulanda i Merka nos ponche ta dominá merkado. Ponche Caribe pa bo momentunan exclusivo. Mi ta pone un rato grandi bo tende. Sí, pone bai mi. Pero no pa bo bai cune si. No, no, no. Nos ta parti cu nan tur. Bo tende? Encho, a bel di conta nos televidentenan den confiansa. Kico ta e cos cu nan ta, osea cu nan ta haci cu bo dor cu bo ta un mucha asina sexy? Bon, e cos ta luba di prome cos ya. Mi ta sali bisa nan e con mane cu ta, no? Anto e coi nan ta gusta. Hopi muhe gusta bo bisa nan e con mane nan ta. Mi ta bay gaña bo. Un sprookje di di alfalfa. Mi ta bisa bo e kon manera ku ta tende ki mi tin miende, mi a gusta bo ke ta bira kio ta. Mi sa ke ta bira un ko òf no ta bira un ko. That's it. Anto mi ta straight ku mi mente tambe. Mi ta ben un wega pasobra Lupe ta leuk. No! Anto kiko nan ta bisa bo nan ta gusta mas di bo? E ari mi papia. Bo sa tòg. I kiko mas? I kiko mas? Kiko mas? Ai ai ai. Ai. Si tin un den pantaya ora ki ta mirando, kon lo bo konkist'é? Bis'é algu. E ta muha muha di reto ami. E ta muha kaba. Dun'é nomber. E ta kla kaba. E ponchi kariba ta dal awor e por ta wardando. E ta wardando bo kaba. Ke men bo ta konsiderá bo hamber dushi? Tur kos ta dushi. Tur kos ta dushi. Wak e awa ki ta dushi. E ta dushi, Lupe mes ta dushi. E mester tur kos ta dushi. Ta depende e persona su smak. Bo por pasobra wak ta p'esei wak tin diferente koló. Bo ta yama ku blou skur, blou kla, medio blou, agua blu. Bo komprende? Si. Ke men di tur ta dushi. Awor, mira aki. E tin rason berdad Mi loke ta ta bisa bisa, si. mi ta full eens ku Awor tene ki no Eusebio no. Bo ta laga Eusebio manda un saludo na mi televidentenan. Televidente tende bon. Ami tin Fatima ta mi mohe do piten. E ta cansa mi cabeza, ke mi ta mi ta beri yu cosou, ke mi ta mete para pa beri pa tur cosa. Una cu cosa asi. Ami tin homber ma bin cosou den barki banana. Ma drumi riba banana sinta si mi no sinta riba banana nunca. Esei si Dios mester libra. Pero una cosa mi ta bisa, Eusebio su banana ta e mehor banana cu tens. Sí. Mi ijskrim di banana, mi banana, anto mi tin bogi bogi, wa ami ta un homber simpel. Mi ta bende kos pa bo lembe i jupa. Mi tin bogi bogi pa bo jupa. Mi tin popreshi pa bo lembe. Mi tin palo friu pa bo jupa o lembe. Mi tin hasta duro friu tambe. Pero tur mi sabornan ta dushi. Pero e banana di Eusebio E banana di berdad. E banana di berdad. Abo tene ki abo como reportero pasobra nos a yega di mira bo con bo ta lanta e animo ora e wega ta bay e cos ta bay cayente Y nos cayente a mira no. tambe no ta dando resultado. Cani pa bira dushi. Con lo por duna nos ora ki un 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 con ta bisa un demostracion di un un wega cu bo ta bezig ora ki como Reportero di deporte, kon lo bo na rewor aki? Ki men, futbol of beisbol? Esun ku bo ke, mane bo ke. Futbol, ora e gol ta bay drenta. Ora e gol ta bay drenta. Kon e ta bay? E bala hunga dilanti. E ekipo di selekshon di Kòrsou atakando na e momentonan aki. E wega ta empatá, pero Kòrsou ta bini duru dilanti. E tiro tin ku bini, pero e ta dal den kurpa di e portero. Ta bin bèk, dritando awor Kòrsou dritando i Kòrsou kuminsá grita gol! Gol! Pero bo sa, si bo wak un wega di futbol, bo kita e volume, hopi lafi ku e ta. Bo puta e volume, ke men kua ken ku ta nara, e ta duna un otro dimenshon. E ta duna otro Si, vibe, awo sigur. tene ki abo mege i wak bon bia no tabata ku un kos di, mi ke hasi tabata zonido di, di, mi sa ku ta auto of ta algu bo tabata hasi den karentena, no? Pero un di bo mihó aktuashonnan, duna duna nos televidentenan un ñapa Amo awor Lupe ta aki. ta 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 hopi tiempo. Ta bisa mi e un ku bo ta pensa ku ta esun di mas mihó awor aki pa bo por por entretené mi mi televidentenan. Bon. Bon nochi Lupe, bon nochi. Ami Menke ta bisa wak. Bo tin un programa, mi no tin problema. Bo a bin ku Hendrik, bo a bin ku Kali. Mi ta haña bo programa super, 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 super leuk, pero bo bo papia kuenti hende hòmber ku e nòmber tin. Lei ta bisa ku 35 artikel van Landschap Antillianen zijn beter dan Nederland. Nos hende hòmber nan ta mihó ku kualke hòmber. Ke men di e kosnan sentifamente prebá e ta ke men artikel 35, 33 ta bisa bo mannen van Antillen zijn beste mannen. Ke men bo bo bin puntra e kos ei nunka di bo bida live na Canal 13. Pasobra hende loko bo ta. Hende loko bo ta. Pasobra nos ta biba den un pais demokratiko. Anto awor bo ta bin papia di ponchi di Caribe, ken ta bebe? Automaticamente awor bebe ponchi di Caribe, un ta su cos bo ta lanta den su curpa. Ta cos bo ta lanta den su curpa, awor ta bin cu Encho sinta den programa, bo ta duna un gai chiki, ponchi Caribe bebe. Ke awor mi bisa bo ke si gusta bo, bo ta yama e fresco. Bo ta yama e fresco. Donder op. Awor tene ki bo tin uno tambe no esun bo a bisa mi bo tin un personahe ku ta un tiki. Tiki straño. Si. Tiki fini. Si. Si era? E yama Johannes Theodorus Martinus. Yo konosí komo Yote Martin. Wak, ami tabata hunga futbòl, mi a hunga pingpong, mi a hunga tènis, mi a hunga beisbòl, pero niun hende no a scout mi ke mi a yori mi a disidí di beisbòl mi ta kambia pa pool. Awor mi ta hunga pa pool. Anto, pa bo promé bo puntra mi, ami nunka hunga dilanti, ami ta hunga patras. Sí, den defensa, mi ta defen, mira aki. Ke den futbòl bo ta hunga patras? Sí. Ok. Anto den ora mi hunga den baseball mi ta kecha. Ta sinta guante. Buf. Pero awor ku mi a kaba pa pool mi gusta pasobra e palu ta grandi i largu. Anto bo ta gusta mas pool? Awor mi a kambia si mi mi interes a bai for baseball pa pool. Pa kua? Pa pool. Mi ke manda un saludo pa Lipo Elage. Lipo. Ay, Dios mío. Mira, Cali, bisa algo di astrologia aki rápido. O sea, kon bo ta mira. Ki signo bo ta, Lupe? Piscis. Ok, Piscis. Piscis, ami por bisa bo ku na primer lugar ta e hende muhénan ku tur hòmber lo ke. Dikon? Sí, pasobra nan ta un bon hende muhé, nan ta hopi sentimental, nan ta kèr pa famia, nan ta kèr pa hende hòmber, pero hopi di nan gusta hòmber un tiki grandi pa nan sinti nan protehá, pa nan por pasa patras di nan lomba tene. Bo ke men grandi di di estatura òf di edat? Sí, estatura, estatura, estatura. Sí, estatura. Anto, nan ta hopi, si nan lego mai e asuntu, nan ta preokupá hopi ku famia, nan tin hopi preokupashon. Si nan kita e preokupashon ei, nan ta bira Un hende muhé perfecto manera mester ta, pero nan preocupacion ta pa famia, of un yu, of un nietu, nan ta cla pa ricibi tur hende di nan. Bo ta mira den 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 e signo cu nan preocupacion ta cu despues di e programa ki nan lo por para mi programa? Para kico? Para kico? Ami ta bisa so nan para un biaha pa dos mil cinco. Para, para, para. Mi ta mi ta wak awe sa, nunca mi no a destaca ki ki signo bo ta? Ami ta Aries. Aris. Sí. Aris, awe bo ta èk un hende, bo ta ta un tiki hopi kontentu. No laga nada kibra bo. Ok. No laga nada kibra bo, lanta mente ku e mesun animo, Sí. keda preferá semper ke mendi pa bo bai lanti. Ke mendi ta bai tin algu si den bo bida ku bo ba kere ku bo no ta bai logra, ta bai bo ta bai logr'é. Sí? Sí. Bo number awe ta 34 diesdos. 34 diesdos, bo. Bo number ta un awe. Sí. Awe tene ki el a bini awor di ku ta Johannes, no? Johannes Theodorus Martinus. Exacto. Pero Abo mi tin yo. uno asina tambe? Bo tin un personahe asina? Bo tin un personahe? Un guy lief? Un guy lief manera Johannes, ah? No, no. No, no, no. I kiko bo tin anto? Mi tin, mi tin. Ki bo tin anto? Ki bo tin? Konta nos, ki bo tin? Uf. Abo, ami ta Nito. Mi ta contento den bo programa di mi awey ta tin core core no para gai chekia bien wey cue cabrit ma cue mi sa ta dal na bou yo klap den lara dirigi riba nan Si. si no cue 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 cabrito solo pa tome nan tambe den prison aya solo pa mende den prison no cue ma cue awe nan tene yo cue nan tene takel nan mi so tres cuatro gai sigui pone nan bou drumi riba bo hamburger Si. si nan sa den bo bona mi ta kita mi ta pone buya bou mi ta bay street cu nan. Completo. Street, ban street gewoon, brasa street. Ta vervelend hoor brasa no. Homber. Sí. Abo bo, bo tin un ultimo personahe pa nos aki? Sí, ami komin, ami bin di China. Ami traha hopi plaka na Kòrsou. Ami bende karni kaluka, ta traha plaka, bende produkto kaluka, ta traha plaka. Cuato ta cumpla? Ora sera ami awe, mañana e trome. Miho no por tin chile, no tra placa. Ay, no, no. Ay, no, no, no. Mi ke pa mi ekipo duna un aplauso na mi invitadonan. koki ta direct en chill. E koki, e koki, aki nan bo ta chill televidente. Un tin otro kanal ku por chill mas manera e e e e espasio aki di De Frente ku Lupe, ku Hendrik, ah, ku Encho, ku Cali. Ey, eh, Dios bendiciona bosnan. Ke ta bunita manera boso ta di paden mi por favor tene amor. Danki na bo tambe pa oportunidad. Ah, danki. Y na tur mi amigunan, coleganan. Si, si, si. Si, na echt, echt tabata un honor, un placer di comparti, comparti cu boso y cuminda tur bo coleganan tambe di cuarentena pa mi, no? Si, si, sigur, sigur. Ata ta wak, ata ta Lupe. Si. Talita Fachi mi tambe amigunan cuminda tambe, manda Talita, saludo, saludo pa abo Lupe. tambe, no? Bo sa, bo ruman homber cu semper mi ta dilanti mangusa. Pero wak, ata 34 ruman, cu aynan? Esun ku ta sinta dilanti di mango sa semper. Ese ta bubu. Ese Ah, ta bubu, ta number 4. E ta promé. Hesus, ah, pero e ta mustra mayor. No, e ta 70, e ta 70 plusjes bai ariba. Eso, e ta mustra si, e ta mustra, e ta mustra bon bala. E no, no, pero la nos mant'é pasobra e tempu a kaba. Ba bebe ponche krema si no Si, sa. si, si. No, mi ta bai parti mi ponche ku bos now, pero ègt un danki un bia mas na boso tur. I na tur tur nos anunsiantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos ekipo tékniko di Televishon Dirèkt. Pero vooral na bo televidente cu un bia mas a permiti nos drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su feliz anochi, Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchen di sabor Curaçaleño, Bonairense, Rubiano, Venezolano. Mua! Te despues pa boso tambe. Mua! Mi ta yele? No, mi ta yele, mi ta yele sinisi no. No? No, pero nos kere personal, pero echt cu nos sinti e. Esey tambe ta un parti di e co cu nos tin cu nan no tin. Nos ke tu kop pa nos. Pa nos. Te despues. Nos mas sentido pésame pa fayesimentu di nos amiga, konosido eskritor, aktris i dosente, señora Diana Lebacs Domacassé. Na nòmber di tur mucha, danki pa tur e tempu i kuentanan ku bo a dediká na nos. Nos lo sinti bo ousensia. Diana, drumi dushi i laga angelnan kompañá bo. Leañez i Compañía Anónima i Curaçao Tourist Board.